Peb teb chaws Pham Mws hnub lom zem lawm. Ib tug tsis tau tuaj los tuaj lawm. Nyob deb tom, ib txhis lom zem los lawm. No yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws rau peb Hmoob na. Tuaj koom tag nrho, lub twg tsis tau tuaj los tuaj, hnub lom zem lawm. Ib txhis rau txheej hlob lawm. Cov hmoo pais lais tag rau kab. Nag no los tsis tau xiam, tsis tau pais saib loj kawg. Tej tais kws mus pais, yog cov laib ntau ces tsis qhov ua dej tas, tseem tseem tas. Seb ncauj xais ncauj lus ncauj plaub ncauj ntug, vij dub vij doog vij sub vij sw, vij lam teb swv lam chaw, vij ncig zej swv ncig zos, vij ya kab swv ya kev, vij sub poj swv sub tuag no. Kom hnub no xyoo laug tag xyoo nrog lub xyoo los mus mas xyoo tshiab txawm tuaj ob phav nees nkaum plaub los mus kom peb tsoom txwj tsoom laus, phwm kuv ib qee xais no los rau peb los pham mus no leej hlob tus me xeeb leej xeeb ntxwv mas mus laj fab kom tsis tsib roob fab kom tsis pom tag, leej hlob tsis raug taiv tus me kom tsis raug lus ntag na, hnub no muab thiaj ua tib si. Yuav los tias cheb rau tus hlob taw kom tus hlob taw kub lawm. Tus hlob taw kom tus hlob taw kub los tias puv sis rau tus, tus hlob puv sis rau tus cua. Poob nroo qhov lawm puag zej zag, los tias yog tswv ntuj, ntuj rau qab teb rau qhov kom 2023 no nrog 2023 no mus 24 no mus mas kom peb tsoom txwj tsoom laus tsoom niam cov txiv niam txiv laj mej pej xeem thiaj tsis hnov muaj tsis pom nawb. Xyov los tias tus kav no yuav tav lawm los tias peb tsoom txwj tsoom laus los tias niam txiv pej xeem, los tias tais no los peb los no, tsoom txwj tsoom laus tsoom niam tsoom txiv tsoom cov txiv laj mej pej xeem sawv daws cov ntsuj los puab duab cov hloov los puab cev lawm hnub no. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm yuav los nrog luag noj siab noj tus, Yuav los nrog dhia daj dhia luag noj tsiab peb caug nawb, sawv daws los kom txij kom txhua, thov los mus nrog kwv nrog tij, los nrog niam nrog txiv nawb, tsoom tub tsoom laus los yuav coj kwv coj tij, coj tij coj nkawm, coj niam txiv laj mej pej xeem sawv daws los. Thov los mus nyob kom los ces thiaj li dej huv li huv cuaj tas laj yim tas no, tus ntoo dab zaub dab no puv li nkaus lawm, los mus noj tsis cia thaib ua tsis cia nqis tas los nyob ua twj ntoo toj laus ntoo pes, ntoo txuj ntoo toj los ces los mus nyob ua ntoo laus ntoo pes, ua tus nom tus tswv kav teb kav chaw ntag nawb.